Ha ka miet ka 28 tarik uni u bnai, ka KSU da hiar ko u lai kynreh ya ka ktien sah pyrchah aiñ ki mynder hajan ka thaw pynyeiñ kari ha Paltan Bazar Cantonment, kawa em markhap wa ki chnong kam ka Mawbah wa Nongsohphoh Upper Mawprem Shillong. Heini i lai kynreh ka KSU da chem wa kini ki bru toh kiwa ym em ki kot ki sla, kam ki EPIC wa kiwi kiwi de. Wa da chem leh ya ki jait dih pynbuaid kam ki drugs, u bhang wa kiwi de. Da chem leh wa kani ka thaw toh kawa jakhlia kawa sma, wei da ker ya i thaw sah da ki plywood wa ki synduk. Wei da sah palat 50 ngut kiwa em leh kiwa ki drugs wa kiwa dai bhang. Kamtæ da beh syndon ya kini ki bru deiwa phah pynlang ya ki tiar ki tar yong ki, wei da tympra leh ya kani ka thaw sah ki. Ka seiñ da ong ko wa ini toh wa tlot ka aiñ haduh wa da yoh kini ki bru wow leh kamni. Itu kynja ini, itu bro. Ini, ini. Itu jingbam. Jingbam, jingbam. Itu ki tyndong dok itu bro. Tu tian udah.